Un grupo bastante grandi a manifesta dilanti bestuurskantoor awe. Polis no kier a bisa un cantidad exacto di hende cu nan a conta pero a limita na bisa cu e ta mas cu tur e otro manifestacionnan di e grupo aki por lo menos cu ta mas cu 500 hende. Sin embargo, e biaha aki polis no tabata tene facil pasobra e manifestacion a bin poco cu agresividad. A tira boter y piedra, kibra bentana di bestuurskantoor y hasta herida un ciudadano. Polis di Mobiele Eenheid a presenta pa planta respet na e sitio y na momento cu minister-president a baha pa papia cu e organisadornan, a tire cu boter pa cual polis a bek paden. A purba un grupo chikito bay reuni cu gobierno paden, pero no a logra esaki. Na final, e mesun minister-president a baha trobe pa papia cu e organisadornan. De facto, nan no a bin cu manifesto e biaha aki. E manifestacion pa nos rechasa e aumento di coriente absurdo cu nan kier haci y stop di corta riba e hendenan, especial nos bieunan cu a construi e pais cu nan huñanan, y stop di intimida pueblo cu baricada. E cos ki ta caba we, ya pasa caba e baricada nan ta di mas, awe nan pone tres biaha mas baricada. Esaki ta intimida pueblo y nos ta rechasa e dictadura aki. Esey ta afirmativo. Si nan no ta kita baricada, nos ta bay riba bek. Bo ta invita, kico ta afspraak di awe tardi? Bo ta bay Diawe tardi, nos a keha cu bia pasa me baricada nan ta di mas. Pero bo ta bay papia cu minister, eh? Si, nan no kier baha. Nan no kier baha. Di merdia nos ta nan ta para kinipiri riba nos condicionnan. Anta wopa corona obra ke baricada nan. Ki manifesto? Nos no ta entrega manifesto mas, pasobra nan ta contesta nunca. Nan ta onfatsoenlijk. E gobierno ki asina fatsoenlijk, anto nan ta tjertje. Ora nan ta firma medida dan, nan ta para hari nos pueblo. Asina ta, e baricada ki ta kita o nos ta bay riba bek. Meta di manifestacion aki, awe, bo mes ta mira y bo mes ta scucha. Bo mes ta mira e polisnan cu tin y bo mes ta mira un cantidad di polis cu ta wordo yama pa nos cu ta manifesta awe. Pueblo ta cansa, pueblo ta fada. Nos a tene dos manifestacion y nos a entrega dos manifesto. Y cosnan a bira pio so. Un prome minister cu a cana den pueblo, cu a priminti pueblo, cu a drenta cas pa cas. Ayera mes el a drenta un cas di un mucha malo. Priminti cielo y tera y ora cu e sali pafo, e ta bisa su chauffeur: "Mi sa ta kico, mi ta bay hasi." E lugar cu ta na werki. Corupcion na dia cla. Polis pa cuida e ladron y polis pa para contra nos. Esaki ta Aruba di awe. Esaki ta Aruba cu ainda falta. Prome Minister Mike Eman a baha acompaña pa Mike de Meza y Otmar Oduber pa papia cu e manifestantenan. E organisadornan a hiba palabra y a critica e eigen bijdrage na cas di nos grandinan y aumento di gasto mensual di utilidad.